Whoa, guys, hello. Wow. Wow, it's already. Wow. Oh, so cold, guys.寒い。うん。私。寒い。寒いよ。ご案内申し上げます。本日、強風のため、第2リフトは運転を見合わせておりましたが、時折まだ突風が吹くため、大変危険